Dwi'n dod o Australia ond wedi byw yn Cymru am bron yn 20 blynedd. Dwi bron iawn wedi byw yn Caernarfon hirach na unrhyw le arall yn fy bywyd i. Felly dwi'n Australiaid trwy fy geni, ond Cymraeg trwy dewis. Hen yr Aussie a hen y Cymro. Y Cymro ac Aussie neu y Cymrosi ydw i. So, oherwydd hynny, dwi'n dal yn mynd nôl i Australia bob hyn a hyn, a mae hwn yn creu problem, really, am rywun sy'n siarad am Newid Hinsawdd ac anghenion yn gweithredu. Bydd rai yn galw fi yn rhagrithwr, hypocrite, hedfen long haul, ond dwi'n meddwl dwi'n gwneud lot o pethau i'n gwneud fyny yn fy pechod i. Mae'n a lot da ni'n gallu wneud i ateb y problemau Newid Hinsawdd, ond rhaid ni stopio aros am consensws cant o cant gwyddonol. A pryd mae'n dod i hedfan, mae pobl sy'n hedfan yn eml, fel arfer fel rhan o gwaith, yn creu y mwyafrif o problem. Dim ni yn mynd â gwyliau, ond 15% o pobl sy'n hedfan yn creu 70% o alluriadau. So, pryd dwi'n mynd i Australia, dros 20 blynedd diwethaf, dwi wedi dechrau sylwi am y newidiadau. Weithiau pethau bach, fyswn i ddim yn sylwi amdano os o'n i byw yma. Mae amser i ffwrdd yn rhoi rhyw fath o'r gwrthrychedd i fi, neu fi mwy objectif o'r peth. So, tybed os da chi'n cyfarwydd efo stori am y broga mewn pot o dŵr, os ti gollwng broga mewn dŵr poeth, mae'n neud o syth allan cyn berwi. Ond, os ti roi o fewn cyn rhoi tân yn y pot, bydd y broga ddim yn sylwi ffaen mor poeth mae'n mynd, a bydd o'n aros, tan mae'n rhy hwyr i wneud o allan. Wel, byw yn Cymru a gollwng fy hun nôl yn Australia bob hyn a hyn yn dangos y wahaniaethau mae hinsawdd yn gael yna. So, lle cyntaf dwi wedi sylwi oedd yn lle enw Mount Nebo. Nebo, os o'n i'n dweud yn Gymraeg, wrth gwrs. Tua 20 milltir o ganol Brisbane, a ben mynydd 600 medr fyny. Oeddwn ni'n mynd yn day trips weithiau pen oeddwn ni â gwyliau yn Brisbane o Sydney. Dwi'n dod o Sydney yn reiddiol. Fy chwaer wedi symud i Brisbane pen o'n i tua 7 oed, ac oeddwn byw yn gwylod y mynydd yna. Ac oeddwn i glaw ydy fy'n atgoff o Mount Nebo, yn gwyrdd i gyd, ac yn oerach, yn glyb. A pryd fy'n brawd wedi symud i byw ar y fynydd yn cenol y coedwig glaw, yn cenol y 90au, oedd o'n dal fel na. Ond dros 20 blynedd diwetha, dwi wedi sylwi llai o llai glyb mae o, a felly llai o llai gwyrdd ydy o hefyd. So ni ddim yn galw o coedwig glaw rwan. A pethau bach fel yma, ydy pethau pobl ddim yn sylwi gymaint os maen nhw wedi bod yna trwy proses o newid. Yr adael arall dwi eisiau sôn amdano ydy'r arfordir aer. Dyna lle oeddwn ni aros a gwylio yn Queensland pen o'n i bach, tua 43 milltir o tywod aer a traeth syrffio, sy'n perffaith. A tua 4 blwyddyn yn ôl, o'n i gael wythnos yna eto. O'n i ddim credu ar effaith storms wedi gael ar y traeth ac y twyni sy'n rhwng y ffordd a maes parcio ar y traeth. Mae grisio lawr at y traeth wedi mynd. Ac yn lle oedd y clogwyn tywod dros, 20 droedfedd tal. Yr arfordir a haer oedd yn perffaith pen oeddwn ni'n mynd yna a gwyliau. Ac rhan o'r reswm hynny oedd yn 1967 cynghorwyr o'r iseldiroedd wedi helpu creu cynllun reoli traeth. Ond efo'r môr yn cynhesu a storms yn fynd yn fwy pwerus, mae cracks yn dechrau dangos yna. Yn dal lle hyfryd, ond i weld o wahaniaeth. Ac ar ôl weld o wahaniaeth yn adeloedd arall, a glywed pobl yn siarad yn dem effaith Newid Hinsawdd yn gael ar y barith mawr, y Great Barrier Reef, dwi wedi penderfynu rhaid i fi mynd â phlant i weld o cyn oedd o'n rhy hwyr. Felly yn 2019, blwyddyn diwetha, fy meibion ac finna wedi mynd i'r ynys o'r enw Lady Elliot. Dim ond 1 noson oeddwn ni yna, ac oedd o'n oerach na disgwyl efo gwynt o de, a dipyn o glaw ar y diwrnod cyntaf, ond oedd y môr yn gynnes, lyflu.
mi oedd y môr yn 26 gradd. Oedd o'n cynhysach yn y môr na tu allan. Ac os oedd ddim yn protected site, os ni'n gallu mynd y bar o sebon i fewn, oedd o'n lyflu yna. Mae lle yn hygoel, oedd fy hogio wedi weld bob ddim o'n i eisiau nhw weld, crwbenod mawr, stingrays, manta rays, 3 medr drosodd a sharks a bob fath. Ond oedd y reef ei hun ddim yn lliwgar fel o'n i disgwyl. Un dan y corol glas weles i yna. Bob lle arall oedd yn wyn. Oedd y staff yr ynnes yn trio gori machnata lle, maen nhw yn dallt well na unrhyw un faint mae pwysig ydi arian twristiaeth. Bob un yn nhw yn dweud oedd y reef yn iach ac oedd o'n perffaith, ond oedd o ddim yn lliwgar fel o'n i disgwyl a fel ella ti'n weld os ti'n watch o raglen i teledu am y peth. Felly dwi'n gallu weld sut dwi fel broga sy'n cael ei gollw mewn dŵr poeth, dim just y dŵr ar y berif naw chwaith, ond sut ydw i pen dwi adre yn Cymru? Yn bendant, mae môr ddim yn 26 gradd yma, na. Dwi'n meddwl mae'n lycus os mae'n 6 gradd. Ond be ydy y tystoliaeth y Newid Hinsawdd o gwmpas ni yn Cymru? Dwi'n byw wrth ymyl Dinas Dinlla, felly dwi'n lle da i weld yr effaith. Os dwi'n cofio, dwi ddim yn brogo mewn pot sy'n cynhesu yn ar y bach. So, i cychwyn, mae hen caer oes yr haearn ar y bryn boncen Dinas. Den ni colli mwy a mwy boncen bob geia. Dydy o ddim yn posib i ystod yn y lle o'n i licio yn fy blynyddoedd cyntaf yn byw yn Cymru. Mae dan o bryn yna wedi hen mynd i môr. Ond mae'n dal lle perffaith i weld yr adael ac o famar eleni dwi wedi sylwi faint o dŵr yn eistedd rhwng y môr yn Bai Caernarfon ar un ochr ac dan o'r afon Menai sy'n dod i fewn i Foryd sy'n y top. Mae'n y môr glawdd bob ochr, 2 haearn y môr glawdd rhwng y traeth a tir, fel y ffos, y tomen a ben yr hen caer, ac un wrth y Foryd. Ond eleni, mae Tonna Stormus wedi dacro torri trwodd y môr glawdd cyntaf. Dyn ni wedi colli y palmant yna ac oedd y môr yn dacro llenwi y ffos rhwng y 2. Yn sefyll ar ben y boncan ac yn sbio drosodd yn cyfeiriad Caernarfon, oedd o ddim yn cymryd lot i dychymyg i weld y môr torri trwodd i Foryd. Mae'n y tai yna, a tir fferm, a lot y carafenna, a fasen nhw'n mynd os mae môr yn dod trwodd yna. Fel Fairborn, ein cyneris Newid Hinsawdd yn Cymru. Mae rai pobl yn sôn am ynysoedd Masw, Tw Valley ac ati, fel cyneris Newid Hinsawdd, fel y cyneris oedd yn cael ei gyrru lawr y pits. Ond yma yn Gwynedd, mae gennym ni cyneris Newid Hinsawdd ei hunan. Bydden nhw cyneris dros Prydain, y cymunedau llinell cyntaf. Mae profiad Fairborn mynd i gofyn lot o cwestiynau i ni. Mae pobl Fairborn yn gwybod bydd yr ymddefnydd morol ddim yn mynd i gael mwy o cefnogaeth. Mae pobl Fairborn yn gwybod mae nhw mynd i colli tai nhw. Bydd pobl Fairborn fel y pobl o Bangladesh yn gorfod gadael tai nhw oherwydd llifogydd. A mae'r un cwestiynau parhau yma. Lle bydd ein cymdogion a Fairborn mynd i fyw? Pwy sy'n mynd i talu amdan tai newydd nhw? Pa fath o iawndal bydd iddyn nhw? Da chi'n weld, does na ddim angen i weld ochr arall y byd. Does na ddim angen gael consensws cent o cent gwyddonol. Byddwn ni'n gallu weld efo llygad ei hunan mae Newid Hinsawdd yn bodoli. Mae'n mynd yn waith ac mae Newid Hinsawdd yma yn effeithio arno ni, ein cymdogion, a'i ffrindiau. A pryd da ni weld hynny, da ni weld dydy Newid Hinsawdd ddim angen gwyddoniaeth. Cos mae o amdan pobl. Mae Newid Hinsawdd amdan pobl gymaint. Mae o amdan natur. Felly mae Newid Hinsawdd yn effeithio pobl yn Cymru jyst gofyn y cymoedd ar ôl llyfogydd dros y geia diwetha. Dydy o ddim jyst amdan polar bears a penguins. Ac os mae amdan pobl, felly i ni weld pobl ddim
fel gwyddoniaeth. Mae gwyddoniaeth yn resymol, y synhwyrol. Mae pobl yn dibach mwy cymhleth, dibach mwy messy, os dwi'n licio. Mae pobl yn den gwerthoedd, synwyr a hunaniaeth, a purpose. Mae pobl yn den pwy wyt ti ac be ti'n credu fewn a sut ti'n teimlo am den y byd. Pan da ni weld Newid Hinsawdd fel mae o yn den pobl, da ni dechrau weld o mwy tu fewn ni hefyd. Dydy o ddim yn tu allan i ni. Dydy o ddim mor hawdd i enwybyddu os mae'n dod tu fewn i ni. Ac rhaid ni stopio enwybyddio. Rhaid ni stopio ffaindio resymau yn paid y gwneud pethau, a stopio Newid Hinsawdd. Mae'n amser yn mynd yn sydyn. Mae gen llywodraethau o bob lefel cynlluniau, ond dyn nhw ddim yn scratcho surface y problem. Mae gen i degawd i stopio yn tymheredd o codi dros 2 gradd. Degawd yn swnio fel dipyn. Dwi'n meddwl am y degawd diwetha, a ffain mor sydyn mae hwn wedi mynd. O'n i'n ôl yn Australia yn 2015, pam oedd COP21 yn mynd ymlaen yn Paris. O'n i yn yr Outback ac yn chwilio am newyddion o be oedd mynd ymlaen. Oedd bron yn 200 o gwledydd wedi cytuno i stopio alluriadau carbon i cadw tymheredd den 2 gradd. 2015, henna degawd yn ôl. A be sydd wedi newid? Pretty much dim byd, swn i'n dweud. Ac yn 2008, mae Pwyllgwr a Newid Hinsawdd wedi rhoi rybydd i Llywodraeth yn San Steffan. Dydyn nhw, os mae pethau ddim yn newid mor sydyn, bydd y tymheredd yn codi 4 gradd, a dyna be ydych chi angen wneud. Mae'n sut allan be mae angen wneud. Ond dwi'n meddwl wythnos yn ôl oedd yr un pwyllgwr wedi mynd nôl i San Steffan a dweud, dych chi ddim yn gwneud cwarter digon. Felly anghofio am y rybydd o 2008. Rhaid i chi paratoi rwan yn 4 gradd o wahaniaeth. 4 gradd yn meddwl cennoedd o miloedd o pobl mynd i colli tai nhw ac angen symud i'r ardaloedd arall. 4 gradd yn meddwl bydd yna 5 biliwn o pobl yn y byd heb dŵr na bwyd. 4 gradd yn meddwl bydd yna miloedd o pobl yn y DU yn marw bob blwyddyn o gres eithafol. Dim ond degawd i wneud wahaniaeth positif a newid o gyfeiriad yma. Os dwi weld llunio fy mblant yn 2010, dwi ddim yn gwybod lle mae amser wedi mynd. Dwi ddim yn credu ffain mwy sydyn mae amser wedi mynd. Ffain mae nhw wedi newid. A bydd o fel na yn 2030, pan da ni'n sbio nôl a 2020, yn union fel rwan, pan da ni'n sbio nôl yn 2010. Mae hwn yn neud fi yn teimlo dipyn bach yn emotional. Mae seicolegwyr yn dechrau weld pobl efo galar dros yr ymgylchedd a Newid Hinsawdd. Mae hawdd iawn i weld pa mae rai pobl yn teimlo enobaith a dristwch pan da ni weld y llun eang. So be i wneud? Wel, dwi'n gweld 3 opsiwn o sut da ni'n mynd ymlaen o fama. 1, di gobaith. Gallwn aros i rywun hedfen i fewn fel arwyr neu machog gwyn a cefn ceffyl i achub y dydd. Byw mewn gobaith am technoleg, dyfais newydd, mwy o arian, neu rhyw ateb allan no. Dyma sut mae Llywodraeth Caerdydd yn wneud efo'r economi. Wedi wneud yn pwynt y gwefru, trydennol. Aros am rhyw ateb allanol. Aros am rhywun allanol i dod i wneud i ni. Aros am y machnad i ddarparu. Hwn oedd ateb swyddog Llywodraeth pen ofynwydd iddynt am pwynt y gwefru y cael trydennol yn Cymru. A ble mae hynny wedi'n gael ni? Llai o isadeiledd gwefru carbyd y trydan nag unrhyw wlad yn y DU. Ac mae hyn ydy be mae fachnad yn darparu. Mae fachnad yn ei gymryd i ffwrdd hefyd. Ar ei ffyrff ei harian, fel ei helw, yn syth allan o Cymru, allan o'r ein economi. Byw mewn gobaith fel ma ddim yn helpu ni. Yr ail opsiwn ydy enobaith. Gallwn eistedd yn ôl y teimlai bod wedi ogolethu gen yr her o'n blaen a cyfiawnhau hyn trwy dweud ei fod allan o ddwylo.
Nid oes unrhyw beth y gallwn ni wneud yn beth sy'n digwydd bell i ffwrdd yn hemisffer y de. Dwi'n dall y teimlad yma. Dwi'n gael ei weithiau. A pryd dwi'n teimlo fel ma, dwi'n atgoffa fy hun ar hen idiomau. Feddylwch fyd eang, gweithredu yn lleol, a gwneud y pethau bychan. A tri, mae hwn sy'n mynd yn ni at yr opsiwn gweithredu. Pob siwrne yn cychwyn efo'r un cem bach, a fel mae Margaret Mead wedi dweud, paidiwch byth ac yma y gall grŵp bach o dynasyddion meddylgar ymroddedig yn gallu newid y byd. Yn wir, mae hwn yn unig beth sy'n erioed wedi. Y dau opsiwn cyntaf, gobaith, am rhywun arall yn achub y byd neu obaith oherwydd mae problem rhy fawr yn hawdd, oherwydd dyn ni ddim yn gorfod wneud dim byd. Fel dyn ni weld rownd y byd efo fasgaeth yn codi, os mae pobl dda yn wneud dim byd, pethau yn troi'n drwg. Basically, os ti'n wneud ddim, ti'n rhan o problem. So be i wneud? I cychwyn ar y siwrne, y gwneud y cem bach cyntaf, mae'n rhaid i ni dybyn bydd y dyfodol yn wahanol nag goffennol. Dwi'n dallt mae hwn yn swnio'n emlwg, a dipyn yn awddoglyd, ond mae pwynt mor pwysig oherwydd lot o pobl ddim eisiau newid. Bydd y dyfodol yn wahanol nag goffennol. Yn wir, rai ddim hapus efo newyddiadau sydd wedi digwydd yn barod ac eisiau mynd nôl, ond maen nhw hyreithi yn be oedd. Ond bydd y dyfodol yn wahanol nag goffennol, dyna sut mae wedi bod erioed. Os mae hwn yn gwneud ti'n teimlo galar a hiraeth, wynebu fo, y cychwyn gwneud llun yn dibyn o sut tisio dyfodol yn edrych. Mae amser i bob un o ni weld ei hunan fel dynasyddion a ddim fel defnyddwyr. Meddwl am lle mae arian ti yn mynd, a be mae bob ddim ti'n prynu yn deud am sut tisio byd i fod. Ydy dy pethau yn helpu creu dyfodol well, neu cadw'r un system? Mae rhaid i ni buddsoddi mewn economi glân. Bob un o ni, tydyn ni ddim yn gallu aros yma llywodraeth i wneud, mae Saint Steffan wedi tynnu y feed-in tariff am renewables, wedi stopio turbine gwynt ar y tir, yn dal subsideiddio tenwydd fossils. Ti a fi yn gallu buddsoddi mewn economi glân trwy meddwl am beth yn ei prynu. O ein dillad, ei car, y bywyd dodrefn, prynu lleol, y prynu beth sy'n gael ei wneud mor lleol a phosib. Newid y trydan i adnewyddol. Dynoi i noi glân. Dapper paratoi am ceir trydan, renu ceir, defnyddio trefnidiaeth cyhoeddus mwy emel. Dyna sut, dyn ni'n buddsoddi mewn economi glân. Os gen ti arian i buddsoddi, defnyddio o mewn ffordd sy'n helpu creu dyfodol tisio. Tynnu allan o banks maw sy'n buddsoddi mewn tenwydd ffosil, buddsoddi mewn ynni cymunedol. Just pan nawr yma, dwi wedi cael check yn y post gen cwmni ynni cymunedol, dwi wedi buddsoddi fel. Surprise, nice iawn, a 400 o log, ddim yn drwg o gwbl. Os mae gen ti tir neu hyd yn oed ardd, please, prynu coed. Just un yn bob ardd bydd yn helpu, ond dyn ni angen lot o coed dros Cymru i gyd. Please, symud ymlaen o tenwydd ffosil, bob men sy'n gallu, dyn ni ddim yn gallu gwneud hynny digon. Insuleirio dy tŷ, felly chi ddim yn defnyddio gymaint o ynni i cynnesu. Bydd ti sefdio mwyaf na ti'n gwario os ti'n cael cyngor dda. Ac please, please, cymryd rhan yn gwleidyddiaeth. Dim un lefel y llywodraeth yn gwneud digon. Mae Saint Steffan yn lost cause. Mae Caerdydd yn siarad yn dda ac efo polisi dda, ond ddim yn gweithredu digon. Dyn ni angen nhw mynd yn dyfynach ac mwy sydyn. Rhaid i llywodraeth yn Cymru prynu trydan gen cynhyrchwyr lleol yn Cymru a dysodlu i'r feed-in tariff. Rhaid iddyn nhw gosod pwynt y gwefru ceir trydan yn ledled Cymru i helpu pobl newid eu car planach. A rhaid iddyn nhw newid reolaeth tai, felly bob tŷ newydd yn Cymru yn carbon zero ac 7 positif. A bydd rhaid i awdurdod lleol yn symud mwy sydyn, a stopio cuddio tu o Caerdydd a Saint Steffan, yn cefnogi cymunedau sy'n gweithredu dros Newid Hinsawdd trwy gynhyrchu ynni adnewyddol. Mae cynghora efo lot o eiddo heb gael solar panels arnyn nhw. Mae grŵp ynni cymunedol yn gallu helpu yna, fel dyn ni weld yn cas newydd efo egni co-op rwan. A bydd rhaid awdurdodau lleol yn tynnu pensions i gyd allan y cefnogaeth arfau y tenwyd ffosil. Mae'n gwarthus sut mae pensions yn cefnogi y fath. Ac yn ola, mae'n rhaid i awdurdodau lleol yn defnyddio reola cynllunio ar sicrhau dyn ni adeiladu yn gwyrdd ac yn glân ac ddim yn rhoi caniatâd i offer nwy budur fel mae Gwynedd wedi wneud yn diweddar. Felly, mae'n digon dyn ni gallu wneud gyda gilydd.
Just cychwyn efo rhywbeth. Just cychwyn. Os mae ni gyd yn cychwyn, bob un o ni, byddwn ni'n dycro weld y wahaniaeth positif round ni. Dim ond y wahaniaeth negatif. A byddwn ni ddim angen consensws gwyddonol i darll y positifs, bydd o'n emlwg i ni gyd. Newidiadau i ateb newid hinsawdd yn gallu creu byd well na'r byd mae gennym ni rwan. Mae hwn yn rhywbeth i edrych ymlaen at. Diolch.